Hello guys, apni la parcel to ready hoi jaise. Phatabole nimite to moi naam kuri di ase. Kun kun laga moi, means like parcel pack kurna aji shipping nimite dibole ase de. To itu first ase Father's Day laga Willy, Willy to de. Willy to, Willy, Willy to laga ase Father's Day la tai baba la naam te. Aro itu Azila Sangtam, Azila Sangtam, tai laga bi Mother's Day laga ase. Aro satini khan morom para apni khan punchi jaile tu moi ke short video banai na phatai dibi de. At least moi apni khan la social media moi la sati satini khan ke bi share kuribo na ki pai jaise koina. Apna face na dikhaile bi at least saman tu pai jaise koina moi ke dali dibi. Aro Nayung, Nayung Hong Kong laga bi etu pack hoi jaise Father's Day laga. Aro etu Akumla, Akumla Chingla ro Tong laga bi pack hoi jaise, etu bi Father's Day laga ase. Aro etu Atila Chang, Atila Chang laga Mother's Day laga. Aro Tokali Yeptho, Tokali Yeptho laga bi etu Mother's Day laga ase. Aro Mono Hamchoi laga bi Mother's Day laga ase. Aro Elino Aye, tai laga bi Mother's Day laga ase. Aro itu Hotoli Yepthomi, Hotoli Yepthomi, apni la bi package ready hoise Father's Day laga. Aro itu Tumsin, Tumsin la Longchar, apni la bi Mother's Day la gift ahi ase de. Aro itu Supongkam, Supong Akum ase de, hoile bi Supongkam tai la itu de likhi na ase, hoile bi Supong Akum ase, tai la bi Mother's Day laga ahi ase de. Aro itu last but not least, Achumbeni Obung ahi ase de, Father's Day laga. So, let me tell you, moi apni khan ke kobo, Mother's Day laga olop halka ase, but Father's Day laga olop bare ase. Kyunki shikla pant la shirt aro pant la piece ase, T-shirt ase aro boxer. Baba khan gorom din te lagai na hawa loi na berabo nimite bahar te na. So, guys, moi apni khan ke khali ekta kotha request kuribole mon thaka tu morom para apni khan pai jaile tu moi ke short video, moi ke, means like short video moi ke banai na phatai dibi de koina apni khan ke request kuri ase. Aro itu sabi moi apni khan ke dikhabo de. Sabi moi itu naam dikhabo napare, tai khan la personal detail khan ase, phone number khan ase, hoile bi itu package tai khan la ready hoi jaise. To tai khan la aji moi delivery kuri dibole nimite jabole ase etia. So guys, moi ke apni khan la saman pai jale morom para moi ke chutu video banai na pathai dibi. And everyone, congratulations. Aro moi kali kiman bi nutun ama baba laga Father's Day, Mother's Day la moi nutun winners khan ke moi announce kurise. Morom para apni khan moi ke jaldi DM kuri dibi de, koina apni khan ke request kuri ase. Nohole moi khushi khushi di dibo manu khan ke de. Kyunki moi la inbox te bishi manu ase, moi ke di dibi, moi ke di dibi koa la WhatsApp number sab share kurina ase. So apni khan bishi late kurile toh moi kali toh moi di dibo. So kali la din hi ase apni khan la. Aro moi misha mishi la moi itu dibo, itu dibo koina nadia la manu nohoi. Aro moi hoi, moi ekta moi la satini khan ke request kuribole mon thaka toh, itu handbag laga toh, handbag la toh olop time lagibo, kam se kam 1-2 week toh lagibo apni la handbag ja toh, aro itu punchibole olop time lagibo, kyunki it's little bit heavy. Aro ena kurina itu kapra ama baba la Father's Day, Mother's Day la moi phata ase, sati satini khan morom para moi ke short video hoile moi ke phatai dibi, apni khan pai jaise koina. Nohole toh manu khan bhabna kuribo, apni khan pai jai kena bi moi ke video khan share nokurile toh manu khan bi bhabna, "Itu toh khali muk prai koi thake na, muk prai koa manu ase, matlab paise na pa nai, eku bi video update nokure," itu khan manu khan bhabna kuribo, I might be lying na, moi misha koi ase bhabna kuribo. Ne morom para moi, moi la hard earn la poisa, aro moi la hard earn hi kobo, social media te earning kura toh moi itu bishi moi hard work kuri kena moi kama la poisa ase, aro moi itu Father's Day, Mother's Day la, aro ki ki la hoile moi giveaway kurile toh moi la hard earn la poisa para kina la ase, aro moi apni khan ke, apni khan la jaga te ship kuri dile shipping la bi poisa bishi lagi thake, tente manu khan, moi manu khan ke poila para bi request kura nishina, moi ke morom para apni khan short video banai dibi, kyunki manu khan bhabna kuro moi toh khali koi thake nadia na, ena bhabna kuro. Tente morom para, please, I am begging, apni khan pai jaile toh moi ke morom para, apni khan pai jaise koina, etu toh moi nijor la gao te lagai na apni khan ke olai na dia la kapra nohoi, etu toh moi Mother's Day, Father's Day la gift na, personal gift ase. Etu moi kini na baba ama la naam te dia ase. Toh morom para moi ke etu la Etu la video toh moi ke please pra share kuribi, toh moi la social media te sathi sathini khan ke bi update kuribo de. Thank you so much. God bless you everyone. Aru etu tu moi hard earn la ase, moi prarthana kuri kena moi la ama baba la nam pra, moi la bacha khan la nam pra pray kurina phata ase. Tente moi la bacha khan, moi la family khan nimite bi pray kuri dibi de, kurina apni khan sob. Aru bimar simar hoile bi, ki ki hoile bi, sob moi bi prarthana ekta ama chukri hoa hisab te moi bi prarthana kurina phata ase. Etu sob healing nimite aru Isor la nam lui na phata ase. Moi khan sob bless thakibo de, kurina apni khan sob ke request kuri ase, aru blessing phata ase.